Hingga guys, tabuk no ang phungni mairok sai paikha mui hingge mia horni pun bukur mosding kisa tai loti bai muya butui songmani mui borok ta abo kisa hingge tai te tak kungo hingge niramis songi rekha ama hingge tabuk ang boro thangi tong hingge satsako thangi tong do tamni bagai hingge babu tamjani khlai rupus obo kisa na legre na phadi norong no bo phunungan char da hin tamjan tangai rup oh ma oro se kalbari khanya nai ma haike wasan sungai reka bronzen waro reka baya kunai nadi sar tangai reka ang buasak tini phungo thui dong puro mankena angkini basana lerjak bula angga thui dong puro tamas kutung katang dong ta satsa ko guru gara khane iko bo ekdom jak khai thangan dabu yango tamni hingke bo o jago char kreni bagai thangyangui tongkha oro noro budu kusungui tongkha hain bagai se rei rekhana babu obo tamo norok sisini bai sini ke comment khai sabela obo tamo tisai regrana kesaya bini yapang kayang tolao si I kayang yang pi sakatei ke kai phe ba oro jagawo ngo chongari maruta warok boro yang saka kesengri rohanan bagai hingge tabu ke kesengri phaikya hingge boni bubar no sengtini chalaini hini tongo bubar bolte phunungan norong no ang sana rangli abo hingge obo hingge o sengtini chanan hin samani obo hingge obo semani bubar kalayuta hingge sung obo phoranai narugo phoranai naruginai thogri jaka hingge asiken thogo norong no phunungan ang norog bodasa obo thu thogjang norok comment khai sabai diano blai bo chawo oboni blai kuthoi ingkha hingge chawta mane kheno blai kra hoichajak e abo hairok chawo hingge angkhe blai ni salai onko bubar thogjago nono phunungnai do abo diporo chanan bagai tiyo chomai rekhasung hingge diporo song chalaisi naita tak phungo ta asike no bari paikya iko yang cherok botalang jagya samung khai pubo cherok talang jagya asa kotor ma khlai char tangai ro pu aingke to ma jani thangjang nai jar dok nai yang tei khese guriu nai yang taisa tuma sar bo sanam kana jor te marang kha tamjani buduk sungeri ro bai kha oro jagao hingke ko tongo mufrai ko mufrai ni bagai se bobo lama sanamai rekhana yang o kinchili bo king nongi tongkha ko sidra bai ma marang kha iko yang mo sorok buthai thai jongbai gorte buthai jan tamoso khakja gya khuta tabuk ba moso bo dam hediba bantarok I koro jagani bola bothop tak phanok komoria ku tabuk bo tong ku kormolala khalaine han bo potoma pura o yang nanggo songne ngo bo phatei bo pura koi busuku kan nai tongkha hangga tabu hingge babu o samung ro khlaibe kya ko bai khe bino obon samung te kun kari samung hangkai tirok tu kuya ko nai maisawoi tabu hingge mandayo thangjak tini to tin tambar tini sombar khana tini mande bazar hingge tini sombar janai na sombar na tini mande bazar hingge bo tini mande bazaro thango tabu hingge mande bazar thangjak ta tini satongle kere siasuk o golasi bubar bo naithok bari tongkha kufur khlai ne te gaisa pink color bo tongo hibno hingge kufur ta hingge ama hingge nokbar bari nokhlani ayang ko bari bidni jabra rok poriskar khlaiya konai nokhla rok phariya konai bokhai tabuk tuitu kuya koi bobo mai chai tongo bokhe hingge nana bo mai chapejak manai bo chapejak hingge ang bo tabuk no chai phai mama ni chair tai bini phutla na sugri klangi thang boro jagao yang thasu bo kotorma babmiya paiti himani bazar ni basak thogia ta pura nijini nok ni hingke se thogo mane o paimai ya ta
babu sokpa gya bazar ni hingke ama ano side horo bazar hati bag ro kisa khati gira di hine hingke naige na tam tam tupka yang muya tu bujak babu chakhi janan tup khana obo no pasta no yang lo bo 30-40 taka rok marati khana 40 taka beshi thakliya na 50 taka rok mari khana yang ke alu bag ro khiklaijak yang fish o papia karan tu mani dajagya ku boyong hai hene fish o dai galang kha babu yang wahan tu mani sujagya ku oro hingke mukhitung abo hingke mushroom hingke yang kangorong moso asuk no mandai ro hai pena asuk kaham abo koribla mane kha manai dam mandai bazar o hingke tini bazar asuk no iko yang kaya ludi ngani logi mang sani tong bin le kuno samung ro koribla hingke bo logi ngi tong ani hingke bazar to khai phaijak hingke mamui to tabuk songya dipor ni chajaknai bo mui tongo hingke ba waisa bai sarigo songjinai babu gomte nyo salang holang bazar khai phayo bo yango gulab rok barnani jora ekdom bedek pura tani ri phurun theke bari yangi tong mani tabuka hain bubar bari tong jau khai ko joba ba hain pink color naithok tong obo patla jat eko yango bo amo ke kufur jat joba yango mathia tukunan rok nai khena bo tabuk tuibo phaikya bala supply ni goyam chana bagai nai sawi tong bo phangsa kawai ko ge guys ani bukhanai rai pai khai ko nai gadi saijung bai kera kangsun saimaliya pura tabuk hingke noksi bai pharnan bagai noksi tui phaikya ang khibinan bagai ayang wati bo wana nai tong hingke ang tabuk bukhanai rai pai khaba tui rok tukuya kunai ne paisine waisa bai hin tongkha kuno style chara kuno cutting koroi haino jeman mani rakha sachung bukhanai rawi rok emon tam cutting ranan tong mana kuno style chara haino rakha tini khai dati tui tukui pai jau khabla ang hain bagai diporo muktri thangyang jau ka thoi hingke ama songbo bengjan thangbai kya monai bikere hingke babu hingke to jraina thangpi jau ka tak sari go hingkai nana khai narikara khub tongku nagina ni narikara majul butui si keri nya bole butui keri majul hai sina hadi hingke sari kung jau khaba hano hai horni mamui ma songki jau nai tabuk hingke buyang yang keri sani mamui songnani start khlai jau gona ang ni narkya kaham no hai peno ngo ran sajak ta butui rani thangka ngo hingke narikara nai tugui sima tongo tabuk tamni hingke buthai bo komung khabla tabuk hingke babu thangpuro ngo narikara ni laddu snami talangna po haim bagai narikara khati toni rekha hingke mami songnani jengara na taisa horni yango hingke wahan mui songnani hinai boksawi ro drop tabung no hingke babu tini muya paitu mani obobo chakhi sanai fu no hingke obobo wahan kisa roi nai chakhi songi renai hingke ko yango nana no thepung buslei ro khugoi rei tongo bobana help khai tong mamu songnani hingkai babu thokjakbla thepung buslengge kobang makhar din saw hanbaga bon khugri tonai rekha tabu yango jami balai hasing rok tonga nang hnai nai angko kholoi nai angko osrai se khol bole o chikoni kholpu hingkai tomato ni rekhata hingke yang kangorong hingke nanani asongnan bagai ne heleboi obo somja hingke guys tabuk suk jora mamui ani motamuti paijak no hine mano yango chago songoi tongo chakhai muya chakhai eko yang kalai tongjau kha mai obo khe mai songi rekha ro phungni tai kisa bara mai tong khor jagao hingke bo tuk bai boksai rekha hingke yango hingke obo hingke ngo wahan mui songmani iko hingke oro hingke tongo kangorong berembutui alu tui saroi nai kangorong tinti thamroi papia karan bai berembutui obo hingke amani mui hingke yango hingke nana no kangorong bai aroi nai butui khlai rekha obo khe nana ni mui
hingke obo hingke phungni niramis songmani bara hingke oro tabuk muiya chakhai songoi tongo tei kaisa tamung wngkha hingkai obo karai kwrwi da onko o takari no khuluktani ekdom pura ses wngkha ang ani iko oro yesi kinar kinar asuk sijakya camera o hingke iko kina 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 mar kheno o hoku achomsa hoku nangoi rwui nai pura tungflamani mane kheno hor kutung nangma hai wngkha asuk ke yok hangke tei kaisa hingka iko oro yago tei silingui tongkha oro hingke iko oro yago tei silingui tongkha asuk camera o bo kaham kai sijakya kutung klai nai iko yang ani muiya chakhai tini hingke ang mangso rok no baja seriyawi no direct no khiklai rwkha hingke tai onko babu obo rwui chana hino thepung bwchwlui rok rwjak akujak tai onko tamhinai obono sejna blai bo rijak tini hingke joto dalok mislok khlainai songoi rwbaikha hingke mui awan rok to rwyaku dal to rwkha haifano mui awan khiklai yaku tang kata kisa mufurni nai ang mui awan rwsinai hinui tong kisa buti rankha hingke bahai naidiyan mui hoku dumui tong hoku finally ani muiya chakhai mun khata bo hingke ang hor bwtharai rwkha hingke yango hingke taisa amani bagui pun bahan baja swnamui tongo ang baja khlai chasinai phubo hingke angbo songnani phano ani onek dukhu mankha tamni hingke hor gana thangchimali ano kinar kinar yak yokman bagui yang to techili nongoi tongkha iko hingke belai kheno yogoi tongbaikha hain bagui baja khlai rwsinai bono hingke mai bo munbaikha tabuk amani o baja munkha hingke na ani pura mamui songmani complete tini belai kheno mui kwbangma ma songkha sajung mang hain bagui srapsa rest khlaisinai tabuk sal habiyajini mamui songnani hapmani se tabuk 7ta bajiwi thangkha hingke guys tabuk no mairok chaya konui phele gas chung hingke tabuk bajiwi tongo 10ta hingke mui hingke to tam tam songka norok nukho na hingkai abo baino chai phaikya yak bo onek tabuk phano iko yang kinar kinar uko yasko gana gana iko yasko tola dorop hingkai tabuk phano yogoi tongkha hingkai yang obo hingka to yak hingka to iko techili wngkha iko jom mungjak haisingui tongso oro jagao sijakya ang tongkha asuk kaham kai mar kheno tungfla suka hingkai tini bagui video asuk nong sinai haino hai kwtal video tubui malai phinai norok bai hor kaham norok joto no.